Bon, allez, bremañ Marcel, Marcel Kere, Bremañ. Marcel Raymond Abré d'ar gêr, ka Marcel zo aon ar bleizi, hag aon ma le musée du Loup zo ba e Port-Saint-Egouneg on. Setu Raymond a ra gant noz ar gêr. Deus Marcel, o da istorioù deomp. Dont a raio Bon, hopala. Penaos e lavaret an dra-se Gorzenn Ya, gorzenn, ya. Mat eo Ya, ya, ya. Mat eo Oui, oui. Mat eo Mont a ran da gontañ deoc'h petra zo engravet da vioc'h Chamba. Soñjit 'ta, vioc'h Chamba, pa vez kaset da, da beuriñ, e vez el lagad e sellet di ar peuriñ hag al lagad all e sellet di an ode. Du-mañ e vez lavaret diwar an toull-karr. Met laezh a roe mestra hein. Met 'benn ar fin chom a rae gwelloc'h din matreze gelver medisin evit ar saout. Setu hemañ a oa deuet buan a-walc'h. Gwir eo bremañ kea o aesoc'h kaout ur medisin evit ar saout evit ur medisin evit an dud. Ha pa en gavet en doa goulennet digant Jean-Bart 'pije ket ar gorzenn Ha dezho, dezho, d'habitude em eus unan hir petamant, oh, war-dro oh, ur metr petamant, ur metr hanter. Dost hemañ a rach an afer. Ah ya, ya, mat-tre. Setu ar medisin, fourrañ ar gorzenn, e roer ar vioc'h, hag e don a-walc'h, hag e c'hwezh a-walc'h, tout pezh ma c'helle, ha lakaet an daoulagad e daou vinut en o vlaz. Ha mat, mat a chom. Ma gortoz, gortoz un tammig mestra, hein. Peogwir ne chomin ket tav en o blaz. Met te a zo kapabl da ober gant ar gorzenn ivez. Met gwelloc'h eo dit matreze ober un tamm esa. Ha setu Chamba tennañ ar gorzenn ha cheñch penn dezhañ. Ah, setu ar medisin a ya chomet mantret ya. Met perak e cheñchez penn d'ar gorzenn? Ha te gav ket me a oan da lakaat e vaginoù penn ar gorzenn a zo bet en da hini? Mat.